Ok, kuj los teb peb tus muam lossis tus no tsab comment uas nws nug kuv li ntawd na yom. Xab maim no nws kuj yog qhov uas nyuaj kawg nkaus rau peb xaiv txij xaiv nkawm lossis xaiv ib tug tub hluas ua zoo ua vauv thiab xaiv tus ntxhais ua zoo ua nyab pub rau niam thiab txiv. Tiam sis kuv yuav hais li qhov kuv nkag siab thiab qhov kuv to taub, ib tug tub hluas lossis ib tug ntxhais uas zoo ua nyab thiab zoo ua vauv ntawd, nws tsum yog ib tug tub ntxhais hluas uas nquag thiab sib loj siab dav, hlub tau niam tau txiv, hlub tau kwv tau tij, hlub tau tej yau tej hlob, thiab hwm niam hwm txiv, hwm kwv hwm tij, hwm neej hwm tsav txhua txhua leej na yom. Thiab yuav tsum yog tus tub hluas uas ncaj ncees thiab hlub koj tiag tiag, tawm lub siab yaim dawb paug rau koj pom. Thiab txog txij thaum peb ib tug tub hluas lossis ib tug ntxhais xaiv thiab txiav txim siab yuav tus tub hluas lossis tus ntxhais ntawd los ua peb niam thiab peb txiv tus vauv lossis peb niam thiab peb txiv tus nyab ntawd, tej zaum peb yeej nkag siab thiab peb yeej to taub tus tub hluas thiab tus ntxhais ntawd lub siab tag lawm, peb thiaj li txiav txim siab nrog nws ua txij ua nkawm lossis yuav nws los ua peb niam thiab peb txiv nkawd tus nyab tus vauv na yom. Yog li ntawd tus tub hluas zoo thiab tus ntxhais hluas zoo ntawd yuav tsum yog tus tub hluas hlub thiab hwm neej hwm tsav lossis hlub tau kwv tau tij, saib tau neej tau tsav, thiab ua dab tsi los ua tes thib. Yog li ntawd fam rau peb cov tub ntxhais hluas coj mus xav thiab coj mus khib na yom, thiab thov nej kom tiv tam thiab kom hlub cai thiab txhawb nqa kuv tshooj TikTok thiab. Sib ntsib dua na yom, nyob zoo, bye bye.